Hă? Hă? Bơni pô kuai, hă? Kuai kơ, mơ̆ rơngă đang ñăm pô, kơ hĕ anai. Mơ̆ng ôh lu dih, jăk lăp lăp ôh lu. Dŏ blan anai. 70 cây số, rơngă đang ñăm pơ anai anai. Teh dih, đĭ si. Hawang mơ̆ng. Anai, anai. Ñăm ƀar anai. Anai, anŭn, anŭn, amĭ Phin ri plan hĭn. Anai, ñăm puăt anai krĕ jơ̆ng anai. Ñăm puăt anai krĕ ñu ka ƀu bluh đĭ, kơ jĕ thim phăn dơ̆ng. Anai, ñăm rŭm, ñăm rŭm Việt Nam anai. Ƀu giŏng ñu pơtô ôh lŏn anai anai. Tŏ mơ̆n ñu kơ rŏk đơi ñu hrah anai. Yua teh đơi pơ anăm rai anai anai. Ƀing ñu. Ê, ƀuh tơ ñu ƀhi ƀĕ kơnh anai anai. Prih phăn hlon, črăn phăn hlon. Anai salad anai, ñăm rŭm anai. Anai, anai mơ̆n sika anai, anai. Kiăng ngă ih dua thŭn anai, ka hmâo boh đơi. Anai bơni ñu boh yơh, anai bơni ih blơi anŭn, sô kuang lui anai, să mơ̆n čim čoh ƀơ̆ng lui anai. Tơm dih, să lu mơ̆n anai, hrĕ anai ƀuh čim čoh ƀơ̆ng lui. Să thâo hač boh anai. Tal boh, tal blung anai, dŏ tơnap dơ̆ng boh lu biă thâo. Anai. Ka abih rơ̆k anai. Anai, anai sun anai, anai, hiam anai sun. Anai, anai, la sun dih. Ôh, giŏng dih la sun anai. La sun. Wơ̆t anai, čĕ anŭn wơ̆t anai. Anai. Wơ̆t anŭn čĕ wơ̆t. Anai, la sun anai, anai. La sun anai giŏng đơi. Boh ñu biă hmâo tơdơi păl kăn anai, kơ la anai. Boh anai. Mơ̆ng ê? Anai mơ̆ng đơi. Gah, hơtai, hơtai, gah, gah tih anŭn, Phần Lan ñu, ñu ngă Perona, ta, ta ƀu thâo ƀui kơt anai. Khoai tây. Ƀui. Grê ta iâu ƀui. Ƀu thâo grê ta iâu anai, pă Yuan iâu thâo. Ê, ñăm kơ tơ anŭn. Ôi, amĭ ñu pla lĕ ach tơm hơdin. Anŭn ĕč mơ̆ng Việt Nam anai, anai ĕč anai. Anai, anai mơ̆ng la puăn. Ñăm ƀar, puăn. Ñăm ƀar, amĭ Phin ri tơm brơi anai, amĭ ƀu hmâo rai ñu tơm brơi anai. Rai hơblan. Hăm kơm dơwăt dơwăt rai anai kơ, anai ƀu hmâo ôh, teh đơi dŏ. Anŭn huĭ anŭn săk phăn ih dih, anŭn huĭ ih tŏng tuh thêm hrơi mơ̆n tŭ mơ̆n, kơ la ñu. Ñu giŏng. Anăm anai tŏng, lŏn dŏ. Anai ñu pŭč lĕ anai, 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 ñăm puăn anai. Ñăm puăn anai hlâo ƀơi, giŏng lah. Yua ih hơtal yua ih anai. Dŏ anai yua tơlơi krĕ lĕ ƀih wơ̆t anai, jing anŭn anai ñu ka pơtăp đĭ anai anai. Hlâo anai dih. Kơ hŏt krĕ anai, anet anai đôč. Mơ̆ ngă ƀơ̆ng anai. Mơ̆ tơlơi mơ̆ anŏ, anŏ đang ñu đô anai. Pă tơ̆ng čoh thim arăng mơ̆ brơi anai. Dih anŭn anŏ huĭ ih ƀu jrŏk anŭn klă dah kơ anŭn, ơi anŭn jăng jah ñu lĕ. Huĭ mơdŭ anŭn pioh kơ dih năng. Ƀu glăn, anŭn, anŭn ñu jah brơi mơ̆ ñu. Gah ƀiă ta ĕp hơphit đing anai kơ jah đing dih ñu jah čoh. Huĭ gih tơ̆ng pla ñăm ƀuai kơ rông hơngŏ anŭn tơhŏ mơ̆n ngă. Ngă thim dah biă. Ta, hai ta, kơ Anŭn, anŭn čĕ anŭn lĕ, lĕ kơnh. Anŭn, anŭn, anŭn hiam lĕ mơ̆n sơkan, anŭn tŭk čĕ mơ̆n sơkan anŭn yơh. Anai trai yơh anai, anai. Boh lu, lu, lu biă. Anai, boh anai. Mơ̆n sơkan anai, pô Việt Nam anai, thâo anŭn, hmâo, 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 hmâo thâo. Hmâo mơ̆n, Đà Lạt tih hmâo. Anai. Trai yơh, hmâo pơ plơi ta hmâo lĕ anŭn. Hă, pơ plơi ta hmâo yơh. Prŏng ih. Anai, kơ ha, tơlơi anŭn. Rơpa kaphê ta, anŭn ta ngă kaphê ta klâo thŭn anŭn hmâo. Anai, anai, adih pơprŏng sui anŭn. Anai ha, tơlơi, kơ ha thŭn tal sa, tal dua anŭn, boh kar anai, dŏ. Tal klâo kơ ñu boh lu. Thŭn anăp dơ̆ng, ñu boh lu yơh. Mơ̆ ƀơ̆ng anai ta. Kơ ih nao kơ koh kơyâo, anŭn, anŭn sŭk boh kơ koh kơyâo pơprŏng rŏp anŭn ƀuh anai, kơyâo arăng djai djai anŭn. Tơlơi. Djă kơ pơak lĕ. Anŏ anai, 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 ƀu thâo sĭ ôh ta. Tơlơi mơ̆, pla, mơ̆ ƀơ̆ng sang anŏ pô ta. Anai. Ta sĭ, thâo sĭ, ƀing, pla anŏ prŏng prŏng, sĭ ta mơ̆ pla ƀơ̆ng đôč. Pla ƀe ană bă ƀơ̆ng. Mŭt anŭn anai, mŭt anŭn anai, mŭt anŭn anai. Anai. Hơi, nong prơi phơn, prơi tŏng tŏng hlâo tơ mơ̆n. Samơ̆ ih pŭč lĕ lŏn. Kơ prơi giŏng. Hă, kơ đĕč lĕ ñu anai anai. Mai lu ñu anŭn anai, mai. Hơi ñu hrŭng kơ ñu, ñu hrup hă dŭ bui ta anai kơ ñu hrŭng yua pô anŭn đơ hơr, kơ đĕč đĕč dŏp dŏp. Kăp lĕ ñu tơ mơ̆n. Kăp kăp lĕ ñu, yua ñu kơ ñu pơčem boh ta. Kă mơ̆, dŏ tơnap kơ ñu rai ngă lĕ lui, dah čim hĭ ƀơ̆ng. Hiư̆m lĕ, bơnai pŭč. Ngă lui anŭn, anŭn, čim kơ kơ rai să biă čah ƀơ̆ng, să biă čah ƀơ̆ng anai. Ñu ƀơ̆ng anai, anai, să anai, anai, anai. Čah să ñu ƀơ̆ng ƀơ̆ng anai, anai. Hiư̆m lĕ, anŭn, anai. Tơm dih brŭng tơ să tơm dih ta, rai anai ñu ƀơ̆ng lui anai. Boh tal blung pơprŏng. Tih. Ai ƀơ̆ng. Masih ơi thu hoạch anŭn anŭn. Ada. Anai, baca. Jeng, ya. Chào bác. Thu hoạch trái dâu hả? Trời ơi, ra trái nhiều quá trời luôn hả? Ăn cắp rồi nè, ăn cắp của người ta rồi nè. Pĕ anai ban lĕ rui gih nè. Pĕ lui anai mơ̆n lah, anai nô của Suya anai. Ñu pĕ ba nô rui ñu. Trái to hả? Să yơh anŭn nè. Dua thŭn mơ̆ anai, klâo thŭn anai lĕ. Ñu. Dua anai ñu ƀơ̆ng biă mă. Anŭn dua, ƀiă klâo yơh, mơ̆ dŭm anai anŭn. Klâo lĕ kơ ngă. Hă, klâo yơh. Anŭn, anŭn lĕ arăng tĭng mơ̆n anŏ kơ pla tơm tih anŭn. Năng lăng, yua wa ñu yŏng lăng. Yŏng hrăm anai čĕ ƀiă prŏng lĕ. Anai. Trái dâu Ma Thuan anai. To chứ. Giờ thu hoạch đây này. Một, hai luống, ba luống này, sáu luống. Nhiều. Trái năm nay được lắm. Trái nhiều lắm. Đây. Đi nọ mà làm nhẹ nhẹ lên. Phân kit kia. Anai gih ba pĕ anai kơ ba nao rui gih anai. Ih wa. Ba ih lĕ rơma ih ba glĕ kơyâo kơ anŭn pơƀuh hăn. Kâo ba rơma kâo nao mă bruă. Kâo dŏ sang. Anŭn kơ lĕ bruă hmâo prăk lơi, dŏ sang ƀă lah. Kitos. Ê, ƀơi kơ sa lama, liên em nô nă. Anŭn mă yă ui pla kơtor anŭn, năng kơtor anŭn. Một năm, mấy năm trời chưa thấy bắp để giờ có trái không nhỉ? Chắc không có trái đâu. À, tuyết sắp rơi rồi, không có trái đâu. Đây, bắp đây. Ở Phần Lan trồng bắp bí này. Đấy. Đây là cung này. Hả? Đây. Đẹp chưa? Hă? Ê, prơi anăm prơi djơ̆ hla ñu kơ ñu. Kơ ñu tuh ƀơi adih, anŏ rŏk. Anŏ ñăm ƀar kơ phân kŏ, ih blơi anŭn lĕ. Kơ ñu anŏ ñăm pon adih anŭn huă ñăm pon anŏ prih ia, phân kơ prih anŭn, phân prih anŭn, yua lĕ phân anŭn, phân NPK anŭn, phân kŏ anŭn, ta prơi ñu sui lĭ lĕ. Anăp anai kơ ih ngă rông anai, anăp anai, anăp mơ̆n, anăp hel pô ƀĕ. Anŭn mơi prih mơ̆n ƀĕ, ta prih ta klŭp ñu ak mơ̆n. Ƀu anai kâo ngă čôt hĭ kơyâo anai ñu ƀu gih gih. Lăm pĕ hlŏ ñu ƀuh lăm, lĕ hĭ pĕ čŏm ƀơ̆ng kơ. Mă wa ñu anai, kiăng pơmă mơ̆n tơ anai, pĕ ñu. Kiăng pơmă mơ̆n tơ anai, kơ anai, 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 gleh blơi kơ Việt Nam, ta blơi ñăm Yuan, anai, ngă anai, ơ, mă gleh. Mă Yuan tơt kơ ta thâo ngă lui lĕ ñu. Năp dơ̆ng. Slat anai, pin branh anai. Slat ngă hơi biă pham dah, năm bok ngăn ha. Hơi anai, anai, hơi kơ lĕ anai. Rơ̆k, rơ̆k jŏk jŏk lĕ ñu. Ih anai. Čang bu ih anai. Đây tháng này, tháng 7 này. Rồi bây giờ con sò nó ăn hết rồi. Trời mưa anŭn, con sâu anŭn. Nó ăn hết cái rau mình đây. Rau cải này. Ô, hộ à. Chào bác. Bác đã từng biết khỏe không? Không khỏe là bác thì không dám nhìn mắt. Boh hă, plui mơ̆n. Hă? Buč lĕ, buč blang hrup pơdih anai. Pĕ anai mơ̆n pơdih, pĕ anai pơdih anai, anai răk tơ anai. Pĕ anai mơ̆n, pĕ anai pơdih anai. Pĕ anai pơdih. Pĕ mơ̆ng ih anai, anai, pĕ anai pơdih anai. Anai pĕ anai pơdih anai. Pĕ mơ̆ng ih anai, pĕ anai pơdih hlâo. Pĕ wĕ. Buč ƀă anai, pĕ tăm anăp anai. Rơgao lĕ. Rơgao, ƀiă rơgao lĕ anai ñu mơ̆ hlăt ta. Anai ñu ƀuh tơm ti ƀơ̆ng kơ iâu, rơdŏ kơ anai kơ pĕ tĭn ƀu yơh. Ta glaĭ pĕ boh anai. Giŏng ñu ƀu mơ̆ hlăt ta anŭn. Xã ê đa. Ing anai wa ñu anai, pơprŏng sŏk kơ gŭp anai, ing anai. Mơ̆ng hă? Mih hă? Bác ăn cái gì bác? Bác dâu tây. Dâu tây. Tơ̆ng hiăp Yuan ñu tơnap biă. Yua dŏ sui lĕ. Ao, mih lĕ tơ anai, mơ̆n ska anai. Kơ năng anai yŏng dơ tơ anai. Anai hơi Việt Nam ƀuh anai. Dâu tây, Việt Nam dâu. Mih ƀuh. Ăn dâu chuối. Lĕ ta mih hă? Mih tơman đeh. Pĕ đi. Să ka điêu anai, anăng anai. Yua ñu ngă dua tŭt ñu lĕ, anai lĕ. Kâo čah ngă đeh, čah pô đô. Hă? Kâo kơ hiăp rah anŏ. Quay phim. Lăp dih, lăp ƀơ̆ng anŏ anai. Năng. Ê, rai rơbơ̆t anai. Pap, yŏng tơ tơ anai. Anai nă. Pap ñu, yŏng tơ ta ƀuh, hal tơlơi anŏ, ƀuh anai anŭn. Ƀâo, ƀơ̆ng anai. Tơ đŭp kơ ñu mĭ, ih thâo krao anai. Ƀah, anai nă. Tơman đeh nă. Good đeh. Good, hiam đeh. Mih lĕ good. Hiam tơman đeh. Lah, dari anăp kơ anai kơ kâo, kâo. Anăp anai kâo ngă giê ñu dlông, ñu hă, tleh. Anai nă, rŏk anai dơ̆ng anai, tơdŏ anai. Anai, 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 mă pơ anai, anai. Anai. Anŭn lah, kŭt, kŭt. Anai. Ƀơ̆ng lăng. Anai. Kĕ lăng nă. Čĕ ƀơ̆ng bah kĕ lăng ñu thiêng. Anai, anai. Čua. Arăng čua, arăng. Anai, gĕt anŭn, anai, ngă pơ lĕ, lĕ, lĕ. Quá ngon lắm á. Ngon tuyệt vời. Quà gì? Không biết là người Kinh nói quà gì không biết. Quả cây hay quả gì? Quả đá. Ăn quá ngon lắm, ngon lắm. Người ta chỉ lọc nhìn. Cái này thì ở Việt Nam thì người Kinh thì có, dân tộc mình không có đâu. Này, ăn quá ngon, tuyệt vời. Yua kâo pring lĕ dah, anŏ wa ñu să sar dua ñu čoh ƀơ̆ng abih anŭn. Tơm dih kâo em ñu să lu mơ̆n. Hrăm hrăm dih. Chưa xong lĕ ñu anŭn tơl kâo čơ glaĭ tơ mơ̆n. Hơi ñu. Kơnh čơ glaĭ tơ mơ̆n. Hơi ñu ƀu hmâo mông ôh. Ƀơ̆ng mơ̆n sơka mă anai. Mơi dŏ pĕ mơ̆n sơka sang, biă kơ sang Phinari. Pơ hua Phinari. Bác hái, bác đâu hái, bác ăn thôi mà. Bác ăn no no, được mới. Bác đi kiếm trái to to, to to, trái đỏ đỏ đỏ. Bác kiếm trái đỏ đỏ, bác ăn á. Bác không đến trong hộp đâu, ăn no thì được rồi. Ăn no thì được rồi. Mấy quả này nó vào trong bụng thì no hết rồi. Ih, klao, klao. Klao pơdŏp kơ lĕ, arăng klao anŭn ak kơ lĕ, lĕ pơdŏp. Chắc nó còn 1 tuần nữa, chín hết rồi. Ừ, dạ nè, để ñu ĕ ăn, xạ gì á. 1 tuần thì chín hết rồi, bữa nay thì, ngày này không có mưa á. 1 tuần này thì mưa không mà. Mưa hoài liên tục, cả ngày, cả đêm mà. Ngày này thì thứ sáu, không có mưa đâu. Này thứ bảy bên này. Đúng rồi, ngày thứ bảy, ngày mai chủ nhật á, này thứ bảy không có mưa. Buổi trưa đã sang rất tốt. Nếu là 1 tuần này thì không có mưa, chắc là mấy trái quả đây thì nó chín hết. Chín hết là phải ăn. Này, cho ăn này. Nè, rŏk nè, nè, nè. Hơi. Mơi tơni pĕ rŏk nè, nè, nè. Mơi sui, rĕ hĕ biăn dua kơ mơi anai rĕ. Blah ñu anai, ñu anai hai anai. Em biết tiếng Kinh không? Thông gran nghe dễ. Nè, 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 nè. Em ơi. Em ơi, em biết tiếng Kinh không? Tôi biết sơ sơ thôi. Tôi ở Phần Lan á, 15 năm á, nói thì không biết, nói tầm bậy tầm bạ thôi, không sao. Ih, nă mă brơi blŏ biêr ñu djă. Mă, djă mă brơi blŏ biêr ñu djă, ih, ñu hiăp pơnŭ, ñu yang lĕ ñu măt. Nè, nè. Lĕ ñu nô, ñu kŏ kŏ ƀĕ nă gih pĕ hlâo tơmơ̆n ƀơ̆ng lĕ ñu. Nè, mơ̆n nè. Ta nè, thôi hiăp biăn kơ lĕ hiăp ngui đơi, hiăp tă păn đơi. Nè, nè, mă, pĕ rŏk rĕ kruh pơyŭ nè. Ta kiăng yŏng tơ, ta hmâo klai klao, hmâo soh. Ta ƀu hiăp tă tăn nè, ta ƀu klao djơ̆, kơ hĭt dih dŏ pơ anai lu. Phần Lan čar anai lu hĭt yang ngă. Yua ƀu hiăp anŭn. Hă ƀuh. Ñăm lĕ. Ƀing ngui hă pôl, ñăm pĕ, ñăm čô jăn jăn anŭn lu hĭt lah, čar anŭn. Ta. Kơ phải mơ̆n ta, yua tơlơi ta ñăm pĕ dơ̆ng lĕ ta, ai lĕ anŭn. Dah lah, ƀă čô đah pơlan. Djă hyu blŏ. Djă hyu blŏ lĕ. Pơ anŭn ta ñăm pĕ ayŏng adơi ta sui sui ƀuh wơ̆t. Čăp ngui čĭt hlâo ta. Ai tŏ, čeng ƀai drĕ. Ê, čeng lĕ mơ̆, ƀiă hơđuan hơi anŭn tơm tin. Ƀiă. Ngă thâo lah. Jăm hmâo đơn, ia bah săp blŭp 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 ƀiă. Ia bah, ta săp ia bah ta brui brui anŭn, tơ gong, rah, nao yơh. Ngă thâo lah mơ̆ hơđuan anai anai hơi. Čeng lah mă, čeng thâo lah. Jek lah anai, jek ƀah lah anai, thâo lah anai. Hă? Kâo ngă krŏ mơ̆ng lơi wah anŭn. Jrao lah mă, ñu anai. Pơ̆ng djơ̆ lu gao pơhlŭk ngă si sao. Sam sam dơ̆ng mơ̆n hăm lĕ. Dŏ đơi đơi. Anai ƀơi. Mă ƀơ̆ng klăm anai. Klăm anai, klăm hrơi năm. Klăm hrơi năm. Dơmung anai. 7 mông krah. Pô Phần Lan anai. 7 mông anai 9, 7 giờ tối lĕ. Samơ̆ yang hrơi bơlĕ hăn. Bơ anai, ƀu trơ kông sang. 7 giờ, 7 giờ rưỡi. 7 giờ tối. 7 giờ tối. 7 giờ chiều á. 7 giờ chiều. Tháng 6, tháng 7 thì chỗ này, nước này thường không có tối. Đah, boh, hơi thach anai. Sa tôm klim grap. Anai, quay anai, ƀing mơ̆n. Đah, quay anai, anai, hiăp anai, anai, hiăp, hiăp, hiăp. Anai lĕ hiăp anai tơ kơ mĭn tơ anai hă. Anai, mĭn tơ anai hiăp anai. Năng hiăp anai ƀiă, arăng hiăp ñu. Ƀu ƀô̆. Năng hiăp anai anai, lĕ kơ ƀôn. Năm ƀơ̆ng năng kơ dih, năm ƀơ̆ng kŭp kơ ôh, kơ ñăng năng ta ƀiă ôh. Anai arăng kơ̆n, arăng ƀơ̆ng, arăng blĕ ia bah, arăng. Hŏn ta lĕ năm YouTube ñu ƀuh anŭn. Ñu mơ̆ng tăng đĭ. Anai lĕ pơbĭ kông lĕ. Anai grah lĕ. Năng mă, rơ̆k ƀô̆ mai ñu mơ̆n anai. Tơ ma tơm tah, kơ lĕ tui arăng kơ ñu gleh. Tui arăng kơ. Kơ gleh lăp ƀâo Mi Ui hă. Hă, lăp ƀâo Mi Ui hă. Ƀơ gleh dih, la ƀơ gleh dih. La ƀơ gleh. Nŏ ñu pla ƀơ gleh dih. Dih kơ pĕ ƀơ gleh dih, dih anŭn răk lĕ. Ngă kơ anai. Ngă kơ anai. Ngă kơ anai mĭ ah hiam đăp ba. Kă ƀơ̆ng ôh, lĕ pah rô lĕ nao. Lĕ tơngia Thái Lan. Tơngia, kiăng kơ ƀơ̆ng, kiăng sui sat, kiăng ƀơ̆ng ƀai anai. Ƀai ta ta, ƀơ̆ng ôh, ƀơ̆ng hlâo. Ôh. Sui sat, ƀai anai, ôh. Anai đăp ba, ôh, khăp, ôh, ƀai anai, djai lĕ hiam, đăp, đăp. Ƀai lĕ, ƀing Ngă pơngu ngă lăp lik hăn thâo. Anai, đại ca mơ̆n kơ tơkŏ anai hiam tơkŏ mơ̆n ta. Cái này nấm tuyết này. Nấm tuyết làm gói á. Anŭn ih làm livestream, anŭn pŏk mơ̆ng gŏ dih. Bai. Tăm mơ̆n lĕ năng. Ñu yang tŏh đơi nă, mơi nă. Ai, nă. Ai, rong nă. Nă, čăm yơh, nă. Yơh heo, yơh ka, yơh nui. Tao kho čăm yơh. Ih thâo ñu mă sơbet jak nŏm ñam nă. Mă sơbet jak nŏm ñam nă, lim ki nă. Hă? Čă. Kâo lĕ ki lĕ kơƀâo lĕ hlâo, mơi mơ̆ lu, mơ̆ng rah lu anŭn lăng lăng, kâo lĕ. Anai, arăng tơ ih anai čŭp dih anai. Mâo hmâo anŭn, ñu ba jak đơi, mâo hmâo ñĭ. Tơl gĕt brơi ih rih. Dêh, kiăng tai anai hơi dêh ñăk. Rơ̆ ta anai kơnh mâo rui Phần Lan čơ yơh. Gih hlâo. Gih hlâo mơi anai tŏ tŏ tlôn čơ yơh ta anai. Tơblan lăn pă hmâo hă? Djai. Mă gun anai dah bruă. Khởi tang ñu, anŭn hiam mơ̆ kĕ pơpŭč, pơpŭč ñu. Anai ñăm puăn, ñăm puăn ui anai. Čăp tơ nao čem sa ngă anai. Čem anŭn hơi hmâo anai. Việt Nam hơi čem. Ƀing čar arăng pơkŏn pơthâo ngă anŭn tơ anai. Ƀing jak sưa ñu gơ̆t hă? Jak yơh, mă ƀing jak yơh, yơh, ƀing sưa ñu mă. Ƀing pŏk mă, pơčem lĕ sưa mă ñu. Čem anŭn. Ƀing lĕ. Pơčem, pơčem, pơčem. Iêng, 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 ê. Ƀiă tăng keng, ƀiă tăng keng. Anai, anai, pơgŏ ta nao anai. Anai, anai apa lagi? Anai si intai. Mĭ thâo čô đại ca sô, mĭ hrup hơsen anŭn. Mă pran đơi. Čui. ñu mă sang, ñu sang ƀing ñu yă. Yua kâo tơtư̆ đĕč. Ui. Ră anai, huă suaih lŏ, kơnh pĭ brơi mŏ, mĭ huă tŏng. Ñu mơ̆n, ñu thâo krăl, wơ̆t čê ñu dŏ đing kơnuă đing iâu ñu pô juăt mơkăt. Hrơi năm anai ta nao anai. Nao. Ih nao, nao lŭk brơi sang. Nao kĕt yơh anai. Ñu ruă, ƀing sang krao krao brơi. Mơ̆ nao klăm nao wĭt nao ñu mơ̆t mơ̆ nao ƀing sang krao. Nao. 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 Tih yôm teh tih lĕ. Ñu tơ anai tah yơh. Hă? Ñu tah yơh. Ñu ƀu mă mă. Lĕ. Tơ pĕt. Pĕt ôh ñu či lĕ ñu nao lui nao mơ̆ng lĕ. Ñu mĭn apa rak lĕ. Ih, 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 mơnao. Yơh, nao. Kha, sŏk soi kha. Sŏk soi anai, anai, soi anai. Sŏk soi wĕ. Tŭ bir anai, tŭ bir čĕ kơ anŭn lŏn anai.